Bismillahir Rahmanir Rahim. Political science ottún uggwá main important chapter aijja yíanor analysis goijjum. Leader or mutallek, leader, kongsong. Tóile why ignorant leader? Why ignorant leader? Yíanor motolob óiye de, duniyair mazé political science or hísab goille duniyair mazé zeto dhoilla party asé, zeto dhoilla dec asé, zeto dhoilla koum asé, en lak lak party ókkol no óibo né, házar to no, lakor, lak lak óibo. Kiyólla ek ek koumor bútore hoyek dhoilla political party, ek ek decor mazé hoyek cót political party, dhoóñr sóñço milaiyóre. Yar baade aksar political party r aksar leader, beci issa leader ignorant. Ignorant haré hoó? Lack of knowledge or lack of education. Zarattú knowledge hom, education hom. Education ede knowledge or mazé bec kom asé. Education hoó de taalim taallum. Uggwá maincé fonná foriyóre fonná hásil goijjé, yían óiye de mani education. Fonná foijjé, degree loiyé, degree zeddúr foijjé eddúror education faiyé. Iskulot foille iskul foijjonto, college foille college foijjonto, university foille university foijjonto, zeddúr foijjé eddúror educated manúic íba. Fonná foijjé, fonná yían gom gorí foille forok, hóraf gorí foille forok, fonná foriyóre fonnár uore amol goille gorok, amol no goille no gorok, fonnár mazé íba gom óile ók, fonnár mazé hóraf óile ók, fonná foijjé íba educated. Ar uggwá óiye de knowledge. Knowledge óiye de experience. Uggwá manúice taalim hásil gorí, taalim yíanor mutabek, fonná ziyán foijjé, fonná yíanor mutabek, yíanor hákikotoré buijjé, yíanor hákikotoré sinné, yíanor hákikotor uore amol gorér. Yían mani manúic íbattún ki aiccé, fonná foijjé de yíanor knowledge aiccé. Tóile hoóde ignorant óiye de zibár bútore fonná nái, knowledge nái. Zar bútore fonná nái, knowledge nái, íbar nam óiye de ignorant. Hoóde leader hoóde ín ignorant kiyá beci issa? Hár ek zagar mazé saiyó, añára to nakam uggwá koum. Añára uggwá nakam koum, nakamiyab koum, failure uggwá nation añára. Añárar nation or dhíkilar zeéñtte óiye eéñtte lóti e foijjonto nisor mikká giyé baade 1 inci uor mikká giyé de nái. Cúde nisor mikká giyé de. Lal kaátottú ail kaát, ail kaátottú dóla kaát, dóla kaátottú tokenza, tokenzattú mani, ei, mani yar baade yíano nái, tokenza yíano nái. Yar baade naingain cáza, naingain cáza baade ebbere mani decóttu de mani ki goijjé, naingain cáza ói baade decór bútore tái félaiyé de yó ekkán kessú accíl. Yar baade decór tola ziyán asé yíano de giyé. Yían mani fall down endilla gorí óiye de, failure endilla óiye de, ziyánor honó mesal nái duniyair mazé. Étolla duniyair mazé ek nombor failure, ek nombor stateless, ek nombor homeless, ek nombor persecuted zibá nation asé duniyair mazé íba añára. Añára cúde emmikká, nisor mikká foijjí baade. Te iín kiyór zoriya óiye? Étolla hoóde why ignorant leader? Leader ignorant kiyólla? Lack of education, lack of knowledge kiyólla? Duniyair mazé zedún koume duk far, zedún decóitta yó duk far, zeto dhoilla fathir maincé duk far, íinoré hísab gorí sailé ítarar lidar, burai lidaror bútore. Lidar anaçi. Folostin hoó, Kacmir hoó, Uigor hoó, Rohingya hoó, Musolman hoó, zeçé zeçé asé. Ebare Ukrain dóro, Ukrainor mazé ezzon lidar, ezzon Yohudi president, Zelensky, ezzon maincé ekkán fura dec borbad di félaiye de ekkuare. Añáráre íin hísab goríyore soó. Añára eddúrot tolar mazé aiyóre foóñssi aiyé de, théngor tolottún mani zobinnán foijjonto giyé goi de, tolagán foijjonto giyé goi de, cúde añárar lidar ókkolor ignorance, ignorance or zoriya. Añárar lidare zuúne koumoré mani lidari gorí aiccé, únor bútore yá to lack of education, yá to fonná nái, yá to knowledge nái. Fonná tura mura táile yó knowledge nái. Ene class pass gorí ar uor mikká uiththé ói de. Ibá e lainor óile ók, o lainor óile ók, Arobir lainor óile ók, Bormis Ingrazir lainot óile, Inglicor lainot óile ók. Óile knowledge nái, noóile education nái. Te ehón sual yían political science or main chapter or bútore uggúa chapter. Why ignorant knowledge? Why ignorant leader? Yíanor motolob leader, yían in negative meaning. Ere ziín sual zuab aibó, agottú sual óiyum, yar baade zuab. Añí Hindittún loiyí. Kiyólla dorcónor fore English mani western country r baade dui lombor mazé dorcón mani philosophy óiye de Hindi. Eciyar mazé añára zani de ere zuban ínor bútore western country r baade philosophy, psychology r mazé Hindi aiyé. Te Hindi ekkán añáttu buzíte asán hísafe, añí Hindi zani hísafe, te etolla Hindittún loiyí. In negative meaning. Ere sual ó aibó, zuab ó aibó. Ze leader or zoriya koum tobah ói zagói, ze leader or zoriya koume duk fa, ze leader or zoriya koum nac ói zagói, ei ín aibó de, ín positive meaning or mazé no, negative meaning or mazé. Why ignorant leader mani óiye de, leader hodún anaçi kiyólla? Ignorant mani anaçi ri, yá to fonná nái, yá to mani knowledge nái, idea nái. Leader hodún anaçi kiyá? Anaçi leader zoriya tuáñrattú ki ki óibo? Yáre ki ki óibo de yían no. Leader anaçi de yíanor hotá. Anaçi leader e ki ki goríbo de yíanor hotá. Koumor bútore ki ki óibo de yían tuáñttún buzí luwa foribó, ar noóile ar baror mazé yían dóriyum deri. Hóde why ignorant leader? दुनिया में अक्सर वही लोग सत्ता तक पहुंच जाते हैं जिन्हें देखकर लोग हैरान रह जाते हैं। Hóde duniyair mazé satta mani ere power. Power mani leader hóde ibá powerful manúic to, power or mazé zaile na mani leader ó. Dara hóde satta Hindir mazé. Hóde duniyair mazé power hóde ibá mani officer óile ók, president óile ók, prime minister óile ók, badcá óile ók, raza óile ók. Tuáñra demagor mazé hámica añárar ín raibá de. Kiyólla añárattún añárar ín hoibálla hók de. Oinno decór mazé ki óiye ki no óiye ín hoibálla añárattú hók nái. Hók táile yó mani añárar hálot loiyóre añára eddur giya goríyore hoói no farir, éniri. Hók to nái de no. Hók táile yó zahér gorí no farir. Kiyá? Musibot aile añáráre sur óinna nái, añáráre basai loinna nái, etolla. Zanile yó no zane fán goríyore suf gorí táke, kintu nizor mutallek hoó, nizor mutallek goró. Hámica demagor mazé añárar leader, e lainor leader óile ók, Arobir lainor óile ók, English Bormisor lainor óile ók, hámica demagor mazé añárar koumore leaderi gorí gorí aiccé de, agor zobanar lóti e foijjonto ítara leader honnór zoriya hondila hondila añárar tonozzuli óiye, añárar borbadi óiye, tobahi óiye, añárar nac binac óiye, ín demagor mazé rakíba, añí hotá hoiyúm de ínor mazé ya. Hoódde duniyair mazé aksar manúic uún pawaror mazé zaiyóre foóñse goi, zuúnore dekíyore manúic pablik háiran ói zagói. Hóma, manúic ibá ken e zagar mazé? Manúic ibá ken baccá ói gelgói, manúic ibá ken raza ói gelgói, manúic ibá ken ofisar ói gelgói. Hoódde manúic óran ói zagói, taajjub ói zagói, háiran mani taajjub. Manúic taajjub ói zagói. Ibá elaikká manúic no, ibá ken e zagat zaiyóre foóñsi gelgói. कम समझ, कम योग्यता, लेकिन फिर भी सबसे ऊपर, ऐसा क्यों होता है? Iín age sual. Kom somoj. Bas lidar ókkol dahá za de, hotá hoilé foolor nan lage, dhilar nan lage, lekin íba bout boro uor tobkat. Etálla hoó de kom somoj, buz hom, buz, buz. Uggúa buzé de íbare buz hoó to, hom buz ola manúic. Kom yogyota. Zibár bútore quality nái. Lack of quality, lack of qualification. Íbare hoó de yogyota. Banglat hoó de zugyota. Zar bútore zugyota hom, zaga yíanor mazé, kursi, siyar yíanor mazé foóñsibór eddur zugyota nái, hom zugyota ola manúic, hom qualified manúic, hom estedad ola manúic. Lekin fir bhi sabse upor, yar baade yó manúic íba beggúnor uore uçí giyé goi, power zaiyóre foóñsise goi. Aisa kyun hota hai? Hoó de endilla kiyólla? Añárar íinore demagor mazé rakíba, baár mikká suk añçái añçáiyore saibá. Lekin añárar lidar ókkol zunor zori añárar tonor zuli borbadi ói giyé goi, íinore demagor mazé hámica rakíba ebbare. Baár mikká suk añçái sailé yó hoi faribá. Ehón soler ó. Endilla anali lidar ókkolor zoriya fura duniya, mani zaga zaga musibot soler ó. کیا یہ صرف قسمت کا کھیل ہے یا کوئی گہرا رݨنیتی؟ Hoó de honó uggúa manúicottún eddur quality yó nái, qualified yó no, estedad nái, yogyota nái. Yar baade yó manúic íba eddur uoror tobkar mazé zaiyóre, poweror mazé zaiyóre foóñsise goi. Hoó de yián ki kismotor mani kéla, nosibor kéla? Uggúa hotá asé zano né? Hoó de nosibor mazé táile kér dóille cúna ói zagói. Nosibor mazé no táile cúna dóille yó kér ói zagói. Hoó de yián ki nosibor kéla, tokdiror kéla? Íba e power yíanor mazé foóñson, náki honó ekkán gehra, gehra mani mur, rononiti, rononiti óilde strategy, political game. Yián ki kismotor kéla, kismotor zoriya mani tokdiror zoriya, tokdire loigiyé de e zagar mazé foóñsise de, gada folowan hoó de no né? Allah meherban gada folowan. Náki hoó de honó uggúa political sail, political game. Bas thaimor mazé honó ekkán decóre zodi borbad goitté mone hoilé, honó uggúa koumoré borbad goitté mone hoilé, ducmon dec ziín asé íine ki goré, koum íbar bútottún anaçi uggúare ki goré, ítare héiya diyóre poweror mazé tulí ítare lidar banai de. Íte to anaçi, íte ki goríbo? Koum ókkolore gollot sollot, óiya nóiya, ikká uikká dahái daháiyore koum íba ki gorí dibo laibo? Dóngco, hótom. Ducmon decóttun ar éçe zaiyóre uitarare ki gorá no foré? Samma sammi zaiyóre mara dóra gorá no foré. Ítarar lidare ítarare hótom gorí dibo laibo. Añárar talto bái uggúa asé, moloi sáb manúic, íba siyasot buzé de manúic. Íbaye añáre ebbar hoil, bout bosór agor hotá iín. Hoó de Bormar hókumot bekuf. Bormar hókumot bekuf. Ruáingga ókkolore edin zulum gorédde, edin zulum gorá no foittó. Bormar hókumotottún edin bodnami, fura duniya agagura Bormar hókumotore militari ókkole dur dur sei sei thu thu sep feladde no né, iín kessú gorá no foittó. Zeddur musolman ókkole dabi gorér, eddur musolman ókkolore di, zo, tuáñra abar hókumot goró goi hoiyóre hoó de age power ziyán asé hókumottún age moloi ókkolor átor mazé tulí dito. Mas dui masor mazé moloi uggúare uggúaye mari power faibolla, hókumotor uor tobkat zaibolla, Mouloigún age fúrai zaitó. Yar baade mastor ókkolóre dito. Mastor ókkol 2-3 mac lorai goittó, uggúar uggúa. Goru gusto háiya bañl tó de. Mastor ókkole mouloi ókkolóttun aró 1 mac hánik beci lorai goittó. Uggúare uggúa pawar olla maramari gorí, yar baade mastor ókkol fúrai zaitó. Yar baade Borma hókumote ki goittó? Asanir sáñte aste gorí aiyóre kobza gorí felaitó. Manúic únore ziyólot diyé fán ói zaitó goi. Kiyólla manúic únor mouloiyó fúrai giyói, mastoró fúrai giyói, manúic ún yá ki ói giyói goi. Militariye Borma hókumote zeén hoór eén asanir sáñte gorí zaibó goi. Kuli zaile kuli, maramari zaile maramari. Hotá yían hákikot, yían hákikot, íin hoódde eçiya. Borma hókumote estratiji yían no buzé de, no zane de. Israilor loi dustidari goijjé to, Israile to, Israil, Yahudi ókkol, Israili ókkol elómdar, yar baade lekin ítarar political science komzur. Ítara ene educated de, scientific educated de. Ítarar political science komzur, ítara politics hom buzé. Étolla ítara zulum goré de. Bormaye ítaralloi dustidari goríyore, Israilottún cíki cíkiyore, Indiyar RSS zará asé, ítarattún cíki cíkiyore mara dóra goijjé de. Ar noóile strategic plan zodi estemal goittó, musolman úne húd ítarar galor bútore goiltói. Hóde íba ki kismotor kéla, náki zani fúniyore uggúa banaiyé de plan, strategic plan, strategic political game, political sail. سب سے مورکھ لوگ ستا میں کیسے اور کیوں پہنچتے ہیں؟ Hóde anaçi manúic, sobse beci anaçi, muruk mani jahel. Hóde sobse beci jahel manúic. ستا میں کیسے اور کیوں پہنچتے ہیں؟ Pawaror mazé keéngoríyore, kiyólla foóñse pawarot, keéngorí foóñse? Iín sual gorédde, kissú zuab faibó. Jahel ókkol zaiyóre mani lidar neta keéngorí ó? Kiyólla ó keéngorí ó? भीड़ मूर्ख लीडर्स को क्यों पसंद करती है? Bhír mani óilde crowd, am public. Uggúa mitin goillé, mitinor mazé manúic aiyóre ze zoma ó, íbare hoó de bhír. Zoma óiya manúic. Te political science or mazé bhír mani óilde am public. Neta hoó de íba to, lidar zibá asé íba to ekzon óibo, duizon óibo, tinzon óibo, ek ek zagar mazé ek ekzon óibo, ek ek zagar mazé duizon tinzon óibo. Baki zuún public tákibo, ítarar uore no, ítara lidari goríbo de. Ei zarar uore lidari goríbo public, únore bhír en hoó de eri. Hoó de public मूर्ख लीडर्स को क्यों पसंद करती है? Public ókkole jahil lidar, anaçi lidar ókkolore fosón kiyólla goré? Zuab, cúndor cúndor zuab asé inor. Aiyér. बुद्धिमान लोग पीछे क्यों रह जाते हैं? Buddhiman manúic, knowledgeable manúic, knowledge ola manúic, bála bála fonná foriyóre, degree loiyóre, PhD degree, MA degree, BA degree, BSc, BA, MSc, endilla dhoóñr dhoóñr degree loiyóre, mani elómor haijja loiyóre boi táikke de manúic, ínore maincé nosine. Hóde ínore maincé noká sine. पीछे क्यों रह जाते हैं mani, ítara fisé kiyólla tái zagói, mani ítarare maincé noká sine. Ítara jahel anaçi ókkol, anaçi lidar ókkol zendilla niki maincór sámne mochúr ói zagói, ítara mochúr kano? Ítara awal sai lidari no goré, endilla manúic. Ítara lidarir arzú no táke. Lidari no goré, étalla dhoóñr dhoóñr elómdar, dhoóñr dhoóñr buddiman manúicore maincé no sine. Endilla ká ó, en hoó de. मूर्ख लोग आक्रामक, साहसी और निडर क्यों होते हैं? Anaçi manúic, jahel manúic, akramok, aggressive. Akramok mani aggressive. Ze hono thaimor mazé mani hamla goríbolla, mara, dóra, yíanolla ki táke, hámica ready táke. mara dóra goré yó, ibáre hoó de akramok, aggressive. Sáhosi, himmot ola, nidor, dhor sára, zarar bútore dhor nái. Hoó de endilla kiyólla ó? Zahél zara asé, murúk anari zara asé, lidar, ítara aggressive ó, mara dóra, haça haçi, mara mari, ítarar mani sob somoi yíanolla, hámica yíanolla ready ó táke, goré yó, himmot ó táke, dhor ó no táke ítarattún, nidor manúic. Endilla kiyólla ó? सत्ता मूर्खों की कौन सी खूबियों को पुरस्कृत करती है? Satta mani óilde power. Powere anari ókkolor, anari lidar ókkolor, zahél lidar ókkolor hon ziníccánore, kúbi mani óilde ekkán, uggúa manúicor bútore ekkán ei standard ekkán ziníc táke de, expert, smartness, uggúa manúic ekkán zinícor expert óiye yíanore hoó de kúbi. Uggúa manúic ekkán ham goitté goitté ham yíanor mazé manúic íba mastor ói zagói. Mastor mani óilde manúic íba expert ói zagói. Yían óilde manúic íbar kúbi. Honó uggúa hame mistiri, honó uggúa manúic mistiri ham gorí zane, íba eçe expert, íba mistiri hamor mazé íbar bútore kúbi asé. Ar uggúa manúic al gorí zane, al gorónor mazé íba expert, yían mani íba ailla hísafe íbar kúbi yían. Smartness dóro. Hoó de powere, power, satta mani óilde power, hókumotor power, hókumot. Hókumote, powere anari lidar ókkolor, zahél lidar ókkolor hon kúbire ítara puroskrit goré. Puroskrit, puroskar mani óilde asolor mazé añárar hotár mazé, Bormisor mazé su asé de, su, prize. Te hon zinícolla bóli ore, hon kúbilla bóli ítarare puroskrit goré mani prize de, su de. Mani tarif goré, kobul gorílo, puroskritor motolob yían. Machiavellian power rules कैसे काम करते हैं? Machiavellian, íbar aibó de Machiavellian uggúa manúic, philosopher. Íba aiyé hodún kitab leikké political science-or uore, hodún lekaleki goijjé. Te íbar leká mozin power rule hondilla ham goré. Machiavellianor, Machiavelli manúic zibá asé, íbar ze political science-or mazé leikké, eçe power rule hoiyóre ze leikké, e power rule keéngorí ham goré, íba aibó sammottún. सत्ता में टिके रहने की रणनीति क्या है? Poweror mazé, hókumotor mazé, yáto lidarir mazé thiki tákonor, asolor mazé satta mani óilde cúdu hókumot no, lidar. Lidar mani íba hókumotor óile óit fare, hókumotor baáre óile óit fare. Mani power lidar. Lidarir loi thiki tákonor rononiti ki, strategy ki? Plan dóro, plan, strategy ki? मूर्ख नेता जनता को कैसे मैनिपुलेट करते हैं? Hoó de anali lidar ókkole, jahil lidar ókkole, ó bhír hoiyé de public, jonota mani public. Public ókkolore manipulate keéngorí goré? Manipulator mani óilde manipulation, manipulate, salaki gorí, sailbazi goríyore manúicore ki gorón? Arekzonore estemal gorón. Íbaye kiyólla gorédde yían íbaye nobuzér, thár nofar. Íbaye tháredde yían íballa bála, íballa bála gorédde. Lekin íbaye gorédde ki? Salaki, salaki goríyore íbare estemal gorér. Mosalan, aññí uggúa manúicore salaki goríyore estemal gorír. Ham yían goillé tottú faida óibo, tui endilla ki óibo, kintu hákikotor mazé íbare faida daháiyore ham yíanottún faida hásil goijjúm de aññí. Aññí hamaiyúm de 100, ítare diyúm de 10 thiañ. Íte 10 thiañ yían loiyóre kúci. Ítare ham goráidde aññí, ítare 10 thiañ dibolla no. Aññí 100 thiañ hamaibólla. Mesalor hotá hoóidde. Siyasi lidar ókkole 99, 98%, yáto 100, baáz zagar mazé 100%, añárar mamalar mazé 100%. Oinno koumor mamalar mazé 99, 98 óit fare de. Siyasi lidar ókkole añárar mamalar mazé 100% manipulate goré añárare. 100%. Añáráre salaki gorí, añáráre estemal gorí, ítara nizor zeb furai fut gaib. Hoóde zonota, pablikore keéngorí manipulet goré, keéngorí salaki gorí estemal goré. اصلی شکتی کس کے ہاتھ میں رہتی ہے؟ Asli pawar har átor mazé táke. Ki gada lidar ítar átot, naki ítar fisottún areggúa asé ítare saloinna? Gom gorí ekkán kéyal rakíba. Honó uggúa manúice tuáñrar uore lidari gorér, tuñí nize buzó, dekór, zanor, buzó de manúic íba lidari layek no. Aññí nam dóri kiyólla hoitam, ehón aññí nam dóri hoilé bout zon goni di farir. Ebbe ehón asé de eçé bútore uddaiya. Te aññí ducmon kiyólla hoitam nam dóriyóre? Tuñí nizor suge dehór manúic íba lidari laikká no. Yar baade yó manúic íba lidari gorér. Pablikore ói yá no yá hotá hoiyóre mani pablik íbare sapot gorér. Yíanor motolob hákikotor mazé manúic íba lidar no. Íbar fisé bekgrond salak manúic asé, íbare saladde. Íbare rimot kontrol loiyóre telibicon salade, rimot kontrolot íbare telibicon banaiyé de, maik banaiyé de. Fisottún honó salak manúic of kemera tákiyóre ki gorér? Rimot thiper. Rimot loiyóre ítare salar. Añárar mamela hás gorí beci sendila. Añára zunore lidar hoiyóre mani giya gorí, hákikotor mazé ítara lidar no. Kintu jahela narí, salak manúic fisottún tákiyóre ítara kemerar sámne no aiyé, kemerar fisottún táki ítarare salar. Ehón sual eddúror mazé furai giyé goi. Ebar zuwa forikká aiyé. Mekabelli beci issá eçé hotá hoiyum de eçé, beci issá aibó de Mekabelli rul. Mekabelli ze raithar leikké politikel sainsos, beci issá ibar hotá aibó de. Etolla Mekabelli iba hon sai. Mekabelli, Niccolo Machiavelli, 1469, 1527, was an Italian diplomat, historian, and political thinker from Florence during the time of the Renaissance. Italir Mekabelli hoilde Niccolo Mekabelli, Italir 1408 not foida óiye, 1527 or mazé mori giyói. Italir diplomat, sofir eri, sofarot, embasir manúic, historian, histri zanoinna, lekoinna, tarikdan, political thinker, political thinker, political thinker. Honó uggúa koumor mazé zodi thinker zodi no táke, hár ek decót, hár ek koumor mazé thinker asé. Ítara thinker zun asé, dhoóñr dhoóñr elómdar ókkol, zará ze lainor thinker óibo, political lainor óile political, oinno lainor óile oinno lainor, ítara alok gorí, ítarar uggúa group banai, jomaat banai, ítarare hefazot goríyore, kemerar sámne no aní, ítarare hefazot gorí luwai raké. Ítara thinking gorí gorí idea ókkol niyala, niyalaiyore hókumotore de, hókumote ín ki goré? Estemal goré, decór bútore baáre. Añárar gún hondila anari manúic hoó fare né? Lidaror hotá hoite pablikor hotá hoó. Añárar manúic, añárar koum ibá endila anari de WhatsAppor mazé group banaiyé de think tank hoiyóre. Think tank hoó de honó ekkán decór mazé zará think tank, thinker ókkolor ze group asé, íinoré e decór maincé uddá no siné. Ítarar hókumote luwai raké. Cúna sañdi híra zuhar zendila niki luwaiyóre raké, suri raháite no neza fán. Ítarare hókumote luwai raké, ítarattún idea ókkol lode cúdu. Thinker eto guragara zinis no. Ítarar zindigir mani double double salary di, beton di, tonhá diyóre ítarare hókumote raké de. Ítarare full aiyaci kúcir mani beggín mani sóhulot asan gorí diyóre. Añárattú to thinker nái de nái, WhatsApp or mazé gurúp bana de think tank hoiyóre. Gofe ki? Think tank abar maincé fúni fare néki? Internetor honó zinis safe no, gom gorí hotá kiyal raikkó, internetor honó zinis safe no. Ebbe honó zinis. Tuñí hotá tulo, video tulo, foto tulo, audio tulo, tuáñr mobailor mazé uçónor fúañti fúañti serveror mazé foóñiccói. Serveror mazé save ói giyói yían. Yían kiyamot foijjonto ar no furaibó. Ze honó uggúa manúic internetor idea asé, íte serverottú thani loi tuáñr yían ki gorí faribó? Estemal gorí faribó. Cyber department zará asé, ítara ham ín goré deri. Tuáñra tháro de, añára bout salak. Tóile Machiavelli writer, thinker, philosopher, historian, diplomat, bout boro uggúa mane ki idea ola manúic. Hóde, he is considered one of the founder of modern political science. Hóde íbare modern political science ze, ehón ze political science asé, íbare hóde modern political science. Siyasot age loiyóre, yá loiyóre bicí bec kom ói giyé goi. Aijjattú 500 bosór, 1000 bosór, 2000 bosór, 3000 bosór age ze siyasot solil, ze hókumot solto, aijjattú yiántu 400-500 bosór, hás gorí 100-200 bosór inor mazé hókumotor, e thaimor hókumot loi, e thaimor politic loiyóre, political matter loiyóre, yar political matter loiyóre complete different ói giyé goi. Etolla íbare hóde modern political science. E modern political science or ze founder asé, ziba bani asé, ére bútore hóde íbare yó dóra za. Machiavelli. Tóile Machiavellir mutabek, Machiavelli ke onusar, ya juab aiyé to, सत्ता में पहुंचने के लिए ज़रूरी नहीं कि आप सबसे बुद्धिमान या योग्य हो। अक्सर वो लोग सत्ता में पहुंच जाते हैं जो Machiavellir mani ei thought mozin, thinking mozin, hóde power or mazé zaibálla bóliyóre, yián zoruri noó de tuñí beggúnottún aró beci elóm foro. Negative, íba saiyó, íba negative side ot, hóraf side ot. Ére ziín hoiyúm ín beggín negative side or, positive side noó, gom gorí kiyal raikkó. Anari leader hóde, anari leader óile negative side hámica. Ine koumor faida no goríbo, decór faida no goríbo. Ekkán hotá hámica kiyal rakíba, leader zoni anari ó, íte cótor mazé zodi 10cán gom goríle 90cán hóraf goríbo, 10% gom goríle 90% golot goríbo. Zodi buddiman, layek manúic, leadari layek manúic, knowledgeable manúic, qualified manúic, educated manúic, hákiki educated manúic, fonná foijjé de yíanoré buzé de endilla manúic, zodi leader ó, íba koumor faida gorí no faille faida no goríbo de, lekin koumor nuksan no goríbo. Dorhar foille estefa diyóre, leadari félai diyóre aizaibo goi de. Yar baade yó koumor nuksan no goríbo. Añára eddúr uottún eddúr nise fori aiyónor wajá ki ói fare né? Añárar leader ókkol anari, muruk neta faiyí añára, jahel anari leader faiyí. Uggúa añáráre ki no goré? Bála manúice tuáñr faida gorí no faille faida no goríbo de, tarforeó nuksan no goríbo. Anari jahele ítar yían thikaibólla bóliyóre dorhar foille tuáñráre hótom gorí diba laibo de, yar baade yó ítar yían sóiyi thikaibólla kucíc goríbo. Añár gán sóiyi, aññí dhoóñr, aññí gorí de yían gom. Etólla hoódde, power or mazé foóñsibólla, power hásil goríbolla, sobse elómdar, sobse buddiman on, sobse knowledge on zoruri no. Hoódde power or mazé aksor manúic un foóñse, اکثر وہ لوگ ستا میں پہنچ جاتے ہیں۔ Pawaror mazé, lidarir mazé, netagirir mazé aksor manúic un foóñse de, جو، zun آگرہی اور ساہسی ہوتے ہیں۔ Agrohi ó. Lidar illa mani íba mani ki? Íbar monor mazé icca mani fal marer. Yar baade himmot ola. Anari manúic himmot ola ó. Kiyá íte rezal bafi no fare. Anari jahel zun asé, un himmot ola ó. Himmot ola kiyólla de hoó fare né? Íte ham goríbo de yíanor notija ze ki aibó, mosibot hottó dhoóñr aibó, ítar anarigirir zoriya íte yían buzí no fare. Íte tare de, aññí goijjúm de yíanor mazé aññí kamiyab ói zaiyum boi, añár sammor íte kessú no. Karate kung fu mazé, zará karate kung fu martial art zano, tuáñra hoói faribá. Karate kung fu mazé agottún block, ka, Bormisor mazé ka no hoó né, block. Agottún block cíka, yar baade mara cíka de. Agottú block, yar baade mari. Zará qualified manúic, zará elomdar yáto knowledge asé de manúic, ítara honó ekkán ham goríbar age yíanor notija ki aibó de, age yían bafe. Yían zehón bafe ítara honó ekkán ham goríbar agottún ham yíanor notija ki aibó de, yíanor safety ki, yíanottún nizoré edde nizor koumoré keéngorí basaibó, age yían toiyar goré. Age yían toiyar gorí zehón ready ó, yar baade hamla goré de. Yían gorí no faillé notija aibó de, result ziyán aibó, back ziyán aibó, return ziyán tuáñrare Mogé edde Bormaye dibó, yíanoré zodi kaba, cover, yíanoré zodi kaba zodi toiyar gorí zodi no faro de óite gile, uggúa elomdar idea asé de manúice zindigir mazé hamla goríbolla ki no goríbo? Erada no goríbo. Safety age ready gorí faille toi goríbo de erada. Anari jahel óile ka, íte notija ki aibó de, back return ki óibo, yían buzí no faribó de, ói aññí mariyóre fúrai felaiyum, Mog beggún fúrai felaiyum, Borma beggún fúrai felaiyum. Giyé Mog Borma maribólla beng uggúa dúa maijjé, tar baade uitará mariyóre dum dum ekkuare beggún manúice mari di felaiyé, dec loi felaiyé. Anarigiri, jaheligiri zoriya ó de iín. Etolla anari jahel zará asé, ítarattú himmot beci ó. Kiyá ítara notija bafi no fare, result bafi no fare. Gorídde yíanor result ki aibó yían bafi no fare de etolla. Te tare dite gorídde yíanor mazé kamiyab ói zaiboi. Ar agrohi, lalsi ola, lidarir, poweror lalsi, lalsi. مورکھ لوگ اکثر ادھک آتم وشواسی اور نڈر ہوتے ہیں۔ Jahel manúic, anari manúic, hóde beci issá atmobicwasi, self confidence. Aññí baade ar honikka no, aññí ziyán goijjúm yían kamiyab. Aññí gorí faijjúm, aññí faijjúm deri yían, yíanor mane dere self confidence, atmobicwas. Ar nidor, hono dor nai. Dor sára manúic. Tolla hóde jahel anari manúic aksor issá atmobicwas, atmobicwasi, self confidence ola ó, ar ki ó, nidor ó, dor sára ó. Dor nai, honikkare no dora endilla maincé. Kiyá íte maribo de íba zuwa Muhammad, ítare hondilla gorí maribo, íte yían bafi no fare de tolla. جو انہیں ستا کے لیے جوکھم اٹھانے کے لیے پریرت کرتا ہے۔ Ziyánor zoriya dor no tar, atmobicwas, self confidence ola manúic, nidor manúic, etolla manúic íba ki ó, mani power hásil goríbolla zetor dhoilla hótara, hótara, hótara ham gorá fore, ín goríbolla íba toiyar ói zagói. Buzón né kessú? بھیڑ کی بھاوناؤں کو سمجھتے ہیں۔ Anari maincór kintu quality ekkán asé. Anari leader ókkolor, jahel leader ókkolor result bafi no fare de ham goríbo de yíanor. Lekin am pablik zun asé, am pablik or mazé zará political no buzé, politics no buzé, siyasot no buzé, naingere no buzé, ailla zailla ene elakar gañor, geramor, gañor manúic, farar manúic, murar manúic, zoñlor manúic, am pablik. Ítarare lidar ókkole zeikka hoó, ikka zak zak lidar ókkolor hotá fúne de. Ítarattú báfiyore honó ekkán zinícor disícon loibar kiya no táke, aidiya no táke. Hóde endila manúic únore, am pablikore, ítara ki gore? Ítarar fílingore buzé. Anari lidar ókkole, jahel lidar ókkole. Am pablikor, jeneral, normal pablikor fílingore buzé, ehsasore buzé. Ítara ki saádde yián? Muruk neta अक्सर भीड़ की भावनाओं को समझने और उन्हें अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करने में माहिर होते हैं। Ene jahel de. Normal, sadaron pablik, normal pablik zará asé, únore estemal gorónor mazé mahir. Ek macor bútore mani tuáñrare dec loi di félaiyum. Tuáñra añárar fúañti aiyó. 3 macor bútore mani Mogore duñraiyóre zaga yián agagura háli gorí di félaiyum. Hókumot banaiyum tuáñrare loi. Sadaron pablik duk, eniyo Mogedde Bormar átor mazé duk far, tito ói giyé goi. Endila manúic uggúa zehón faiyé, héiya diyóre íbar fisé. Ínore hóde manipulation. Manúice ki saádde, manúicor, sadaron manúicor, normal pablikor fílingore, ehsasore buzí, ítarare ki gore? Estemal gorónor mazé ítara mahir. Ítara ki saádde yián buzé, maincé hóde rogor mazé át diyé enne hone. सरल और सीधे होते हैं। Soral sida. Accá, arekkán hotá. Kothin zinis ziyán asé, uggúa mecin dóro. Uggúa mecin, kothin mecin, íbare kúlo, abbar bañdó, smart mechanic ówa foribó. Zodi ene nat bul ene tight gorí zane, fit gorí, kúli zane, tight gorí zane, manúic íbare zodi uggúa kothin mecin aniyóre, íbar bútore ki hóraf óiye dé, só íbare. Íte eddúror mazé kúli baade, abbar bañdí no fari eddúror mazé kúllar mazé félaiyóre dáibo ói dé. Anarí óile, jahel óile, lidar óile, koumor bútore ze kothin kothin ze political matter ókkol asé, manúic íba yín no buzibó. Íte pablikore yín buzáibolla kucíc no goríbo. Zendila kothin mamela óibo goi, pablikore ba asan gorí buzáibo. Íte zendila buzé, endila ari. Íte kothin nan to íte no buzé. Etolla hóde जटिल मुद्दों को सरल तरीके से पेश करना और स्पष्ट निर्णय लेना अक्सर लोगों को आकर्षित करता है। Zendila kothin political matter óibo, mamela óibo goi, ínore ebbere asan, easy gorí ore maincóre buzáibo, ín ebbere asanir sáñte ói zaibo goi, fanir moto norom. Pablik de pablik, lidare ziyán hoó yían kurulor kub, pablike dhar de, ó mari, añára etodin bade na hakiki lidar faiyí de. Inde mamela be asane. Añárare Mog Bormaye engorí ore dóngco gorí feladde, inde be asan, íbar fisari dile to añára asanir sáñte dec fai zaiyum boi, suk cánti faiyum. En hoiyóre manúic íbar fisé fisé ki goré? Akorcit korte hai, mani manúic íbar, manúicore apna banai fele, yar baade manúic íbar fisettú, sadaron manúic íbar fisettú dura cúru dóre, normal pablik. लोकप्रियता पर ध्यान देते हैं। Anari óile ki óibo, jahel óile ki óibo? Hon hammán goille maincé íbare muhábbot goríbo, demagor mazé yían raké. Ere hoó de lokpriyota, maincé muhábbot goron íbare. Hon ham goille, hon hotá hoile ze maincé íbare muhábbot goríbo, diyan raké yíanor mani demagor mazé hámica yían ki táke, seton táke, yían kiyal raké. Muruk neta अक्सर अपनी लोकप्रियता बढ़ाने के लिए हर संभव प्रयास करते हैं। Prayas mani kucíc. भले ही इसके लिए उन्हें झूठ का सहारा लेना क्यों ना पड़े। Hóde jahil lidar, muruk lidar, anaçi lidar ókkole hámica manúicor muhábbot faibolla, manúicor muhábbot beci beci gorí faibolla, ínoré aró baráibolla. Ehón 1000 maincé íbaré muhábbot goré, sámmottú 2000 maincé, 5000 maincé, 1 lak maincé zene muhábbot goré. Ín goríbolla bóli zeddúr fare eddúr kucíc goré. Maincór muhábbot faibolla, maincé íbaré muhábbot goríbolla. Zodi hóde íbattún yíanolla bóliyore misá ham gorá foillé gorók, misá hotá hoó foillé hoó forók. Yar baade yó maincór muhábbot zoruri íballa. Machiavelli rule ekkán giyói. Machiavelli rule arekkán óiye de, मैकियावेली के अनुसार सत्ता में टिके रहने के लिए, Machiavellir ze political ze thinker to íba, íbar writing, thinking mozin power or mazé thiki tákibolla bóliyore anaçi jahil lidar ókkole ki ki goré? Power or mazé thiki tákibolla. लोकप्रियता बने रहे, लोगों की भावनाओं को समझें और उनकी ज़रूरतों को पूरा करें। Power thiki tákibolla bóliyore ki goré hoilé, manúicor feeling, am maincé, sadharon normal public e ki saádde, ítarar ze ehsas, feeling ziyán asé, bábona, yíanoré mani ki goré, buzé, yar baade ítarar zorurotoré fura goríbolla bóliyore duñra-duñri goré. Duñra-duñri goríye kamiyab óibo né noóibo, public e to yían nobuzér. Duñra-duñri gorédde yían dekédde. Íbaye maincóre dahár, tuáñralla bóli aññí eén gorír, oón gorír, oçé zair, eçé zair, baáre zair, bútore zair. International, mani mitin titinor mazé eén eén gorír, film banair, eén gorír, hoto dhoilla. Manúice hoó de, "Ó mare, no ki ibá na añárar lidar? Añáralla eén dura duñrer, thaimor uore hána hái no farer, thaimor uore gúm zai no farer." आग्रही रहें, आग्रही mani lalsi ola, lalsi ola. सत्ता के लिए जोखिम उठाने से ना डरें। Hóde power faibolla bóli zodi hótara zodi ki gora foille, hótarnak, hótarnak, hótara, hótara, hótarnak ham zodi gora fore, hótara zodi kini lowa fore, hótara ham yíano goribo. Yían goitteyó ki no goribo, no dhoraibo. अपने विरोधियों को कमज़ोर करें, अपने विरोधियों को नीचा दिखाने और उन्हें ख़त्म करने के लिए हर संभव प्रयास करें। Ebbere mani, añárar ebbere mani, báfi so, rogor mazé mani ene kéñsi ore injection mani suri loi gutá maijje fán hotá yían. Nizor mukhalef group zara asé, hok group nai ne, power illa de, leader illa mani duñra-duñri gorédde, eçe ek group e ar group ore yá to mani komzur gorí félaibolla, yá to ekkuare hótom gorí di félaibolla ki goré fare, ki goré, kucíc goré. Dunuwa mozlum, dunuwa miliyóre zaiyóre maro, dunuwa miliyóre zaiyóre mukabela goró, yían no. Agottú uggúare uggúaye mare. Tottún ar aññí dhoóñr, tottún ar aññí dhoóñr. Añár gán sóiyi, añár gán sóiyi. Jaheliyotor anaçigirir alamot ín, alamot uddá no, anaçigiri ín. Political matter or mazé ín negative. Anaçigiri mani negative ín. Ínor zoriya kamiyabi no aiyé. Tobahi edde borbadi aiyé de. Eçé ziín hoóir ín beggín tobahi edde borbadir political science or. अपनी छवि बनाए रखें, अपनी छवि को मजबूत बनाने के लिए हर संभव कोशिश करें। Nizoré nize dhoóñr, nize sóiyi, nize dhoóñr, ছবি mani image. Nize dhoóñr, nize sóiyi, nize goródde yían sóiyi, nizor gán bála, ín daháibolla bóli zeddúr fare eddúr ki goré, kucíc goré. Tóile Arekkán tiori óiye de ki, duiyán giyé goi Machiavelli sual goijjíl de ín, ínor beggín zuwa firi íniya. मूर्ख नेता अक्सर निम्नलिखित तरीकों से जनता को मैनिपुलेट करते हैं। Gom gorí buzíyo ín. Ín already añárar uore soler. Decór bútore beci soler. Refugee mazé aró beci soler. Decór bútore de refugee uggúa. Baár mikká oinnainno decór mazé eçe aró beci soler. Hár ek zagar mazé soler. Añárar mamelat. Hoóde anaçi lidar ókkol, jahil lidar ókkole, anaçi lidar ókkole aksar nisottú ya ziín aiyér, nimnolikit mane nisottú ziín aiyér, torika íin loiyóre pablikore bekuf bana. Manipulate gore mani bekuf bana, salaki goriyóre estemal gore. भावनात्मक अपील। Foila cúru óiye de, ek nombor óiye de, pablikore ki gore? Bhabonatmok apil gore. Pablikor feeling dóriyóre, pablikore honó ekkán ziníc buzá. Dhaktor, uggúa biyaraimma dhaktoror hañsé giyé. Gom dhaktor zodi ó, dhaktore manúic íbattún biyaram ki óiye, ki háiye, ki no loi, íin tin mani fusár asár gorí íbaye nize zeddúr saá eddúr elaj goríyóre duñrai dibou. Lamba baçí beci hotá no hoibou. Bos tura mura fusár asár goríbou de. Dhaktor zodi addainna dhaktor ó, addainna mastor, addainna moloi nai ne, endilla addainna dhaktor zodi óile biyaraimmar feeling loiyóre kélaibou. Biyaraimma zodi hoilé, añáttu matá hoóñrar, matá hoóñranir dabai do. Dhaktore fusár goríbou, matá ek dhákottú hoóñrar de né náki duní dhákottú hoóñrar? Iya biyaraimma hoó de, "Óre, dhaktor areggúare gilán diba, íte fusár no goré." Hálake areggúare gil diba gom dhaktor. Ibá hana dhaktor? Hoibó matá duní dhákottú hoóñrar. Muúntu beci hoóñrar né, fisóttu beci hoóñrar? Íba mani ki, biyaraimmar feeling loiyóre kélar de ya. En ten gorí, sudur budur gorí, kessú fusár asár gorí, biyaraimmar monor mazé uán goli giyé, íbaye biyaram buzé, íbaye biyaram siné. Dabai lekí diyé, uitu kúci kúci loi zaiyóre háiye. Matá hoóñriya to aró bari giyé goi. Ar noóile gom no óibo. Yó hoóde anaçi lidar zun asé, jahil lidar zun asé, une manúicor feeling loiyóre kéla. Manúice ki saádde, manúicor demagor mazé ki guzoredde, manúicor kolobor mazé ki guzoredde, yíanoré ki goré? Yíanoré dóribolla kucíc goré. Dóre. Kucíc goré mani kucíc goríyóre dóre. Étolla hoódde apil goré. Apil gorónor motolob yían. Maincóre yían buzá, yían fusár goré, yían loiyóre ki goré? Manúicor loiyóre kéla, feeling loiyóre kéla. और उन्हें अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करते हैं। Deikkó na? Manúicor feeling loi kélai, nize estemal goré pablikore kiyólla? Nizor faidalla. सरल और सीधे संदेश। Anaçi lidar ókkole aró ki goré? Manipulate goré de, eçé aró ki ki goré hoilé? Ebbere sada sida, ebbere easy, asan mamela. Buzaibó de maincóre. Zibá íbar hotá maner, únore buzaibó de, íbar hotá manibolla maincóre buzaibó de ki mamela ba asan. Political mamela ók, larair mamela ók, economical mamela ók, ze honó mamela óibo goi, hín ebbere asan gorí buzaibó. Zeilla kothin óibo goi, hínore asan gorí buzaibó. वो जटिल मुद्दों को सरल तरीके से पेश करते हैं और लोगों को आकर्षित करते हैं। Zendilla kothin mamela óibo goi, hínore ebbere asan gorí buzaibó. Turu hín ebbere one two mazé ói zaibo goi. Halake ham yían goitté zindigi guzori zaibo goi. Uggwá manúicor 78 bosór foijjonto. Yá to koum fura toba ói zaibo goi. Yar bade yó hoódde asanir sáte. Añárar uggwá ustad. Ekdin íbar leccár fúnnilam. Ene bóle mari, wá moigga foijjonto mani ontu ei cokto gole de, Klademiyai, Klademiyai yián foijjonto mani ene mari ore poktu mamra famra, rembre tembre héçe foijjonto mani zai, Arkan yián mani ene lorai gorí ore ki gorí félaibo? Musolmanor dec banai félaibo. Añárar ustad, añár fonná foijjé de ustad. Manúic íbar zindigir mazé honódin átiyar uggúa no dóre. Martial art tartial art cíkki né yián to hoi no fari. Ene deite deite to no cíke fán lage, ga gottóre deile. Átiyar dóijje de endilla rekod ó nai. Training diye de endilla rekod ó nai. Kéladula goijje de endilla rekod ó nai. Bas, endilla uksainna, uksainna mani hotá hoónor mani training asé. Decóttu neille de yar baade loti decór mazé abbar giyé de rekod ó nai. Mani mamala hóraf óiye loti ri. Lekin hoite ki hoibo? Mogore ikká duñrai, tonguru ikká, fura Arkan kobza gorí. Mani ebbere asani riya. Te sadaron normal public e ki hoó? Ó mari, íba na añárar mani leader. Íba yé na mani siyasot buze. Tuñí zendilla uggúa mariba, tuáñre yó endilla uggúa maribo. Íba zodi tuáñttún aró takotwar óile tuáñre uggúa zagat duwá tinnúa maribo. Mukabela goré de íbare honódin giya gorí no fare. Hom buli buzí no fare. Hóde kothin kothin mamalare ba asan gorí buzáiyore ki goríbo? Manúicore nizor ikká mani banai félaibo. Hakikotor mazé goríbar thaimor mazé kessú gorí no faribo. Hindi, añí Hindi hoité tolla Hindir hotá hoidde. Hindir mazé bir mani óilde polowan, añára polowan no hoi, ítara pehelowan, Urdur mazé pehelowan zibá hoó, íbare Hindir mazé bir hoó, Banglar mazé yó bir hoó, bir. Bangla Hindi dunuwá Sonskritottún neille to, íba Sonskritottún neille deri, root Sonskrit. Sonskritoর mazé bir, Hindir mazé bir, Banglar mazé yó bir. Bir mani pehelowan, bahadur, hero. Ei hero loiyóre, bir loiyóre Hindir mazé duwá cóbdo asé, duwá word asé. Uggúa óilde cóbdobir ar uggúa óilde kormobir. Cóbdobir óilde hotár mazé, hotár bahadur, hotár polowan. Kormobir óilde hamor bahadur, hamor polowan. Kormobir óilde hamor bahadur, hamor polowan. Ítara hotá no hoibo. Zorurot zettúnor mazé ekkán duiyán huwa forer né, te zorurot mozin hoibo de. Bakigín ham goríyore hamor mazé kamiyabi deháibo. Hamor mazé smartness, expertness deháibo. Cóbdobir zara asé, ítara hotár bahadur, hotár polowan. Ítara ham gorí no faribo. Ítara hotár uore gale en en maribo de, zeén niki fura duniyai íte, fura duniyare íte salat deri. Endilla endilla gal maribo. Añárar lidar ókkol cóbdobir, kormobir no. Etolla gal marar mazé maincór feeling dóriyore, koumor feeling dóriyore, Moge de Musolmane, Moge Bormaye zalar hoiyore, koumor feeling dóri dóri, koumore estemal gorí gorí, besi besiyore, uggúa uggúa fúañti foónne, uggúa uggúa musibotor mazé uggúa uggúa tuáñrar fúañti asé. Beggún zar zar side loiyore tete lain ói giyé. Foila hotodin duñre, maincór feeling dóra forer to. Zehón horat, zahator foicá zehón kessú átor mazé aiyé, aste gorí saite zagói. Manúic de normal public de anari, anari public, anari lidar. Publicore félai anari lidar, anari publicore félai anari lidar dai giyói. Guccá no óiyo, iín guccá goron, iín hakikot hotá. Iín fonná foraidde tuáñrare. Political science foraidde ya. Jhut aur propaganda. وہ جھوٹ اور پروپیگنڈا کا استعمال کر کے لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں۔ Misá, misá hotá, misá hóbor. Propaganda mani hóbor foilon. Misá misá, gollot gollot, banaiya banaiya hóbor spreading goron, foilon. Yíanoré hoó de propaganda. Misá hotá hoón, misá hóbor foilon. Ín gorí gorí aró manúicoré ki goré, publicoré gumra goré. Ehón de AI zobana aigiyói. Óiya noóiya social mediar mazé óiya noóiya foto, óiya noóiya video AI estemal gorí gorí aró. Zeén niki dec yían ene mani macór bútore fura agagura azad ói giyé gorí. AI estemal gorí gorí aró video, foto tuli di di aró manúicoré gumra no goró tora. Lidar ókkole mani hon decór mazé añárálla ki hoiyé, hon decór mazé añárálla ki no hoó, hone keén óiye, hontú keén óibo, íin añára hoi farir ni, añára to anaçi. Anaçi lidar, añára anaçi public. Anaçi lidar ókkole añáráre aiyóre fúnar. Hañsá, misá, óiya, noóiya, United Nation mazé eén óiye, ICJ mazé eén óiye, folanar mazé eén óiye, dosanar mazé eén óiye. Ho bosór 1948 ottún loti cúru gorí, 1948 ot loti musolman ókkole Borma hókumot loi dosa dosi gorédde. Aijja 2026. Yá 52 bosór, 52 bosór, yá 26 bosór. 20 edde 50e 70, 6 edde 2e 8, 78 bosór, 78 bosór. 78 bosóror mazé day by day, day after day, nisor mikká giyé bade uor mikká 1 insiyo no za. Añárar political mamela. 1 insiyo no za, uor mikká 1 insi, 1 insi. Nisor mikká giyé de cúde. Yar bade yó tuáñra mani aijjó zodi e anaçi jahil unore zodi lidar mani mani ore zodi, tolla hoóde anaçi lidar ar anaçi public añára. Eçe ki hoór? Hoóde jút, misá, gollot hóbor félai félaiyóre manúicoré ki goré? Gumra goré, añáráre gumra goré. Añára seton noóile, nosinile, nise, yado mani nisor mikká zobinor tola ói giyói. Yar bade ar zaibaró ki asé? Yar bade zannan furon baki asé deri. Yá házar házar mani kessú rastat, kessú gañçot, kessú doriyat, kessú hálot, engori gori hodún moijjé, itarar mairor mazé hodún moijjé, kessú furat di félaiye, kessú haçi félaiye, kessú guli maijjé, engori gori morer. Zun tura mura basi asé, un ódode endila de ondila kessú ziyolot. En hono ekkán dec nai ze decor mazé añárar manúic giyé, en hono ekkán dec nai ze decor mazé ziyol no haçer. Ziyolor bútore hodún moriyó giyé. Hodún manúicoré ki bana? Gumra goré, gumra bana. Anaçi lidar, jahil lidar ókkole. آگرہی اور ساہسی ہونا۔ Ei anaçi jahil ine ki goré? In mani pawaror lalsi, kursi siyaror lalsi, ar himmot ola. وہ ادھک آتم وشواسی اور نڈر ہوتے ہیں، جو انہیں ستا کے لیے جوکھم اٹھانے کے لیے پریرت کرتے ہیں، پریرت کرتا ہے۔ Ó, yar agottú hoi giyé. Self confidence ola ó, dhor sára ó, dhor no táke, kiyá result ki óibo yían bábi no fare to. Nizoré nize, nize goródde yían óibo, uitará kessú no goríbo en tháre to. Hóde yíanolla bóli ore íbar aró ki goré? Power or mazé zaibolla bóli yíane aró himmot de. Dhor no tákonor zoriya, self confidence ola ónor zoriya. اصلی شکتی کس کے ہاتھ میں رہتی ہے؟ Asóli cókti, asóli power har átor mazé táke? شاسک کے ہاتھ میں۔ Hókumot goróinna. Hókumot goróinna koumor bútore óile ók, decór bútore óile ók, duniyair bútore óile ók. Yián intarnecenal mamela óile ók, necenal mamela óile ók, gurúp gurúpor mamela óile ók. Zará asól saloinna íba óilde hókumot. Machiavelli के अनुसार असली शक्ति शासक के हाथ में रहती है, जो अपनी शक्ति को बनाए रखने के लिए हर संभव प्रयास करते हैं। Yar agottú hoilam de, monot asé né? Uggúa manúic lidaror mazé, lidar óiye íba, aññí zani de manúic íba lidaror layek no. Tóile yíanor motolob óiye de, íta hákikotor mazé lidar no. Ítare muúntu diyé de, kemerar muúntu diyé de, fisóttu saladde cókti ar uggúa, fisóttu rimut dabadde cókti ar uggúa. Íba óiye de asól hókumot. Ítare estemal gorédde. E hoóde asól hókumot zibá fisóttu rimut dabar pawar, mein pawar ítar átot. लोकतंत्र में भी असली शक्ति अक्सर उन लोगों के हाथ में रहती है जो सत्ता में हैं और अपनी शक्ति को बनाए रखने के लिए हर संभव प्रयास करते हैं। Íba demokresir hotá. Demokresir mazé yó asóli cókti hókumotor átot. Hókumote zaré zendila estemal gorér, endila gorí gorí óre íte endila lidar ór, íte endila gorí óre nizor koumoré toba gorér. Kintu mein hókumote pawar nizor átor mazé dóri raikké. Hotá yían gom gorí dip hotá yían. Masalan, Bormar hókumot, demokresi dóro. Sobse beci musibot Suu Kyi'r amolor mazé aiccé to, NLD partir, yáto NLDr agor partir. Demokresi, haf demokresi diyé de, hono fura demokresi edda no. Ebbe demokresi diyé dóro. Sobse beci musibot ítarar amolor mazé cúru óiye. Suu Kyi United Nations ot zaiyóre foijjonto nane misá maitté de, musolman ókkole ene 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 goríyore. Militerir áta zulum goráiyore militerir basai loibolla saiyé de. Ei hotá yían hoódde. Demokresi óile uddá mein pawar hókumotor átot. Hókumote estemal goríyore nizor pawar thíke rakíbolla bóliyore hókumote estemal gorí anaçi jahel lidar ókkol zaga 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 banai dibo. Hókumotor partir óile ók, hókumotor muhálef partir óile ók, dustor óile ók, ducmonor óile ók. Masalan, musolman, Arkanor musolman, ítarattún Ruáingga no hoibo, Ruáingga añára hoiyum deri. Ítarar torfóttu hoidde añí. Arkanor musolman, Bangali musolman óile ók, ene musolman óile ók, Ruáingga musolman óile ók, añárar hotá buzí. Arkanor mazé musolman asé de únore Moge edde Bormaye ducmon buli tháre. Demokresi hókumot aiccé, sosialist to zalem de zalem, militeri hókumot to zalem de zalem, Arkan Armi to zalem de zalem. Demokresi hókumot aileyó ducmon zibá asé, musolman zun asé ítara ducmon, musolman ókkolor bútore ítara hoduggún manúicoré nizor banai, endila anaçi, jahel, altu faltu, endila manúicoré foicá di, lalsi di, fridom di, azadi diyóre ki goríbo? Lidar banai diyóre estemal goríbo. Gom manúic, kualifaid manúicoré honódin nodibo. Kiyá kualifaid manúicoré dile mottor íte nizor koumolla ham goríbo. Nizor koumor faidalla ham goríbo. Nizor koumor faida gorí no faille nuksan no goríbo. Faida no gorí faille no gorí faribo de. Ar noóile estefa diyóre hamottún neeli zaibo goi. Toi tuaiyóre háre dóribo, anaçi jahel uggúare dóribo. Dóriyóre ítare lidar banai dibo. Íte ebar hókumotor to ore rimut loiyóre boi táikke Rengunot, Aikkafot. Entu rimut zendila dabar, íte manúicoré endila zalar. Diya mein hókumot ói giyé goi. Etolla hoódde demokresir mazé foijjonto, loktontro mane demokresi. Demokresir mazé foijjonto hókumot, mein pawar hókumotor átor mazé táke, yar bade hókumote ki goré? Zaré zendila estemal gorá fore, endila estemal goré. Yíanottún hotá aró ekkán niyóille. Yían international mamalar mazé yó. Ekkán decót uggúa duwá fathi dóro, mesal, uggúa uggúar mukálef. Zará baár decóttun dec yíanor mazé siyasot gorér, ítara eddá háttun zaiyóre fathi ibáre yó modot goríbo, oḍá háttun zaiyóre, fisdá háttun zaiyóre fathi uibáre yó modot goríbo, fathi dunuwáre modot goríbo, dó ebar hoijja baso. Thiañ foicá diya forer, átiyar diya forer, zendilla modot gorá forer goríbo. Tóile Mog Bormar hotá dóro. Mog Bormaye Musolman ókkolore endilla gorí estemal goríbo de, tuáñra zuúnore tabbe hoó, ún mosolan Mog edde Bormar torfé eri. Endilla hóduggún tuli dibo, ítarare direct modot goríbo. Ítara, ítarar manúic. Ítarar opposite, mukálef ar hóduggún manúic, mastor ók, moloi ók, mujahed ók, átiyar dóroinna ók, larái goróinna ók, tabber mukálef uggúa tíyai zaibogói lidar ene. Añárar koumore dóngco gorí féle tabbegiri gorí gorór hoi hoiyóre. Tuáñra tháro diba koumor hákikot, koumor muhábbot loi, koumor dorot loiyóre, koumor mani dil furani, fet furani loiyóre mani tíyaiye. Hákikotor mazé ibare yó zodi ki banaiyé de, hone banaiyé de, hókumote banaiyé de, fisdá hóttun modot goríyore. Ítar mukálef tui tíya. Uite open, tabbe ziba hoór, íte óiye de open Mog Bormar torfóttun, Mog Bormaye ítare freedom azadi di raikké, íte open kullum kulla ham gorér, Musolmanor uore ziín zalafura gorér ítara, ziba niki ítarar mukálef opposition ziba niki uggúa tíyaiye, íba tuáñra añára adi am maincé dekír de, hókumotor mukálef, tabber mukálef, hálake mukálef íba hone banaiyé de, hókumot íbaye banaiyé de. Hókumot íbaye yó de fisdá háttun gutá diyére tuli diyé de. Ebar maro uggúare uggúa. Ebar hókumot loiyóre tuáñra mukabela goró. Hálake fisdá háttun har modot asé, ze hókumotor loi mukabela gorór, maincóre dahór, duniyaire dahór. Tuáñraró zodi fisóttun modot hone gorér, hókumot íbaye gorér de modot. Ei hotá yían. Politics, naingere siyasot, ene zattar ham no, buzón edde gorón. Duniyair mazé ze hono maincé zodi siyasot buzito, naingere buzito, ze hono maincé zodi naingere gorí faitto, duniyair mazé beggún politician ói zaito goi, beggún hókumot, beggún dhoóñr dhoóñr officer edde raza baccá ói zaito goi. Hókumot goré de, ítara ham ín goré de. Nizor torfóttu uggúa banai dibo, mukálef uggúa banai dibo. Nizor torfór uggúa ziba asé, íbare open modot goríbo, kullum kula, mukálef ziba asé, íbare sur gorí fisóttu modot goríbo. Ai, añárar loiyóre larái gorai. Tóu uite ki gorí, ki gúcona gorí dibo? Jahad. Jahad gorír de añára Borma hókumotor loi. Mog loiyóre jahad gorír, Borma loiyóre jahad gorír, añárar maa boinore zulum gorér. Hálake zunor loi jahad gorér, unor modot musaada loiyóre gorér diya. Ei hotá yían hoódde. Machiavelli hoódde ki, democracyt mazé yó ki goré? Power ziyán asé, yían hókumotor átor mazé táke. Democracyr nam kiyólla de, democracyr mazé publicot freedom táke, azadi táke. Yar baade yó power óilde hókumotor átot. Hókumote zeikká mone saá, zeikká hókumotor faida óibolla estemal goríbo, endilla hókumote faidalla estemal goríbo. Anari jahel lidar ókkol banai dibo, uggúa mani nizor torfóttu banai dibo, ar uggúa fisóttun fundottú gutá diyóre, fisóttun uggúa aníyore mukálef uggúa banai dibo. Allaye añára beggúnore buzí siníyore lidar manibólla de banaibólla toufik ata gorouk. Amin. Assalamu alaikum.